Amen. Ai se ana maliwa Yesu. Amen. Au wa o le atua. O le alofa la mai. Fai mai le yone tolu fai posu ma le ono mau pe ona masania. Au wa o fa pe lawa na alofa mai o le atua le lawa. Ua ia au mai ai o nā tali e totas. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaamau. O le tala māsani i le whanau mai o Yesu, i le whale o manu. O se no foanga mata ngāma le inusia pe o na tātou ilo. E le aise tasi o tātou e whai o le whanau mai se whale bovi. A wafo i e manongi le ana. Pe tai o Yesu unu whanau mai i le whale bovi. O se no foanga le tau aloa, e le alo ia e tangata. O se no foanga maualau. O le whātusa, o le loto maualau. Whai maina tau tau i le sātauro, o ana toi upu, ua tau nu, ua whaile nei maoi. Na tānu mialo na tino i le tuunga mau. Ua toi tu mai, ua awhioa i le langi, o le whātusa, o le manu malo. O se whataita ima lea o whatatia mai e Yesu mo tātou. A whai tātou te maua le manu malo, ia tātou loto mawalalo. Ia e maua le loto mawalalo, ona e maua lea o le manu malo. Whai maile i saia iwa whai upe ono. A wahu whanau mai mo i tātou le tama. Ua fua ina mai mo i tātou le atali. E lona ua le malo, e ngoa foi o ia o le silisili ese, o le fai pule, o le atua malos, o le ali ia o le file mu. A o tātou ua mai le nei taia. Ia tātou whapea i foi o tātou rotu. Se alofa ina a tele o le nei alofa. Ua maliwa Yesu, mo a le tangata sala. O a ulawa le tangata sala, na maliwa Yesu. Ia o maua le loto maulalo pe o le whate ta inga na ia tu mai mo tātou. Ina ia tātou maua le manu malo, o le ola lea e whaavavu, ua umo na ia saunia mo tātou. Na tutu i ona lima i whau, malona i tū i le tau. Le ti ngāna malingi ai ona loi mata. Na tau le la au whaatasi mapango tā. Talu ai lava lo na alofa. Na tutu i ona lima matuia lo na i tū. Le ti ngāna malingi
a tātou whai o ta. Whawhetai le atua lo mātou te mata. Whawhetai le taulanga e tasi ai awhena e saunia mo i mātou lau wha. Na e maliu whalawa awali lungo le sātou. Ono i mātou le whanau o sa. Whawhetai lau tūspa ia o lo tau longo ia i mātou. Ia mātou maua le loto maulalo. Ona mātou maua leo le manu mālo po le langi ua e saunia mo i mātou. Whawhetai le atua i lo whatasi mai i le leitai au. Wha ngalo so mātou se ma whare tonu ua e sila pia. Whaamanuia mai lau o fio i le mātou sauninga so ai. Whaamanuia ia i mātou teito tasi. Ia tele se bi ingo lau o fio. I lo lau suafa Yesu. Amen. Amen.